eesmärgid või eesmärk on kolmas ja kõige pragmaatilisem ning praktilisem saavutamise tööriist . eesmärk annab meie tahtmistele kuju , vormi , suuna ja suuruse . eesmärk on tähtaega unistus . rääkides eesmärkidest , meenub mulle juhtimiskurgu Ken Blanchardi tsitaat , kui sa ei tea , kuhu sa lähed , siis viib iga tee sind kohale ja ometi ei tegele paljud mehest süstemaatiliselt ja läbimõeldult ja pühendunult eesmärkide püstitamisega . mõeldakse küll asjadele , mille kaudu oleks tore oma elu rikastada , kuid suurelt jaolt jäävad need mõtted nii-öelda tahaks tasemele . eesmärkide abil on aga lihtne muuta need tahan kategooriasse kuuluvateks mõteteks , mida on omakorda palju-palju lihtsam teoks tegema asuda . miks eesmärke ei seata ? esiteks , sageli me ei usu , et me väärime palju enamat . Ameerika üks tunnustatumaid ärifilosoofe , meesnimega Jim Rohn on , armastab öelda , et sa ei saa seda , mida sa tahad , vaid sa saad seda , mida sa väärid . ja paljud ei usu sisimas , et nad väärivad enamat . seega on meil vaja õppida end rohkem hindama ja väärtustama , et julgeda tänasega võrreldes kõrgemaid eesmärke seada . teiseks põhjuseks , miks eesmärke ei seata , on hirm , kas ebaedu ning sellega seotud ebameeldivuste ees või edu ning sellega seotud ootuste ning kohustuste ees . hirmust ja vaprusest rääkisime just eelpool , nipp seisnes hirmu kontrolli alla võtmises ning tegutsemises hirmude kiuste . kolmas eesmärkide mitteseadmise põhjus peitub oskamatuses . see on õnneks kõige lihtsamini eemaldatav põhjus ning sellega tegeleme just koos mõne minuti pärast . kõige salakavalavam on aga viimane põhjus me nimelt soovime endale jätta varuväljapääse . me ei taha end ei enda ega teiste eest lõpuni kohustada , mis on inimlik . ka sellest takistusest on väga lihtne üle saada . tuleb vaid meenutada , et sul on õigus ja tõesti , sul on õigus oma eesmärgist loobuda , eriti juhul , kui sa teed seda teadlikult ja läbimõeldult . kõigil on ka muide enda tahte järgi õigus eesmärkide tähtaegu pikendada nii et varu ja muud väljapääsud on igal juhul olemas ja sellepärast ei pea sa jätma eesmärke seadmata . teades nüüd seda , mis ajendab eesmärke mitte seadma ning ka seda , kuidas nende takistustega toime tulla , saame minna kahe peamise asja juurde , milleste eesmärkide juures rääkida tuleb . Nendeks on esiteks see , kuidas täpselt eesmärke seada ning teiseks , millist eesmärki paljude võimalike seast välja valida alustame esimesest . kuidas eesmärke seada ? olen palju inimestelt küsinud nende eesmärkide kohta ning märganud korduvalt kahte tendentsi . eesmärgid on ajaliselt määratlemata , see tähendab , neil puudub selge tähtaeg ning eesmärgid pole piisavalt konkreetsed . miks see probleem on ? peamiselt sellepärast , et need kaks puudust takistavad just nimelt inimestel oma tähtsaid eesmärke saavutamast . kuidas ? vaatame seda järgmiste näidete varal . inimesed on öelnud näiteks , et nende sihiks on kaalus alla võtta või uut ning paremat eluaset omandada või et oma osakonnas paremat töökorraldust sisse seada . või siis uut töökohta või töötajat leida või , või isegi kodus on öeldud , ma tahan paremat õhkkonda tekitada . ja usu või ära usu , tihti sellega eesmärkide kirjeldus piirdubki . kui asume asja lähemalt uurima , on mu esimeseks huviobjektiks olnud tavaliselt eesmärgi täpsus kui palju sa täpselt tahad kaalus alla võtta ? mille osas sa soovid töökorraldust parandada ? kui suurt maja , mitu ruutmeetrit ja millisesse rajooni või ütleme ka linna , kui täpsem olla , sa ihk- , ihkad ? ja täpsustamine ongi esimene samm eesmärgi konkreetsemaks muutmisel . meie aju- ja alateadus on täpsemad , kui me endale teadvustame ja täpsus või ebatäpsus meie tahtmistest dikteerib ära selle , mida me saavutame või mis meil saavutamata jääb . ja ebatäpsed asjad jäävad paraku tavaliselt kas siis tähtajaks või täiesti saavutamata . ehk nad jäävad meie unistuste ja tahaksite tasemele , mis on tore , aga aga loomulikult meie elukvaliteeti ei paranda . täpsusel , panna tähele , on kaks võimalikku mõõdet , kvaliteet ja kvantiteet osade eesmärkide juures on mõlemad tähtsad , osade juhuse juures on tähtis kas üks või teine . kehakaalu alandamise juures on kõigepealt tähtis paika panna , ma arvan , maht või siis kvantiteet . mitu kilo tuleb kaalus alla võtta ? koduse õhkkonna juures ei ole kvantiteedist kõigepealt rääkimine just kuigi mõttekas . nii et kõigepealt on tarvis pöörata tähelepanu kvaliteedile . pean sel ajal silmas näitajaid , mille abil on head kodust õhkkonda võimalik ära tunda . Nendeks võivad olla koos veedetud aeg , tülide ja konfliktide sagedus või siis pigem ütleme nii , et harv esinemine , ning loomulikult meie enda enesetunne . kui on võimalik , oleks kasulik endalt küsida , milliseid nendest näitajatest saab mõõta ? ja siis neile ka mahu näidikud külge panna . nagu näiteks , kui palju tänasega võrreldes tahame rohkem koos aega veeta , tundides ? mitu tülitsemiskorda vähem ? peab igas kuus võrreldes tänasega olema või kui soovid , siis mitme palli võrra lahjem peab üks normaalne tüli olema . ma räägin täpsuse illustreerimiseks veel ühe loo omaaegsest kuulsast ujujast Mark Spitzist . kuuekümne kaheksandal aastal läks ta olümpiale eesmärgiga võita seitse kuldmedalit ta võitis paraku kõigest ühe , mõne jaoks on see elusaavutus , aga tema jaoks oli kõigest üks võit . mida siis Mark Spits tegi ? ta pikendas oma tähtaega , kohe räägin sellest lähemalt , kuid ta jättis täpsuse ja mahusamaks , ta läks sama sihiga seitse kulda vastu järgmistele seitsmekümne teise aasta olümpiamängudele Münchenis . ja ma arvan , et sa tead , mis juhtus , igaks juhuks kordan üle , tulemuseks oli seitse kulda , mitte kuus , mitte kaheksa , mitte kümme , vaid seitse täpsus on tähtis . ja samuti on loomulikult tähtis ka tähtaeg . ning minu järgmine idee ongi tähtaega seotud . küsin sinult , millal täpselt tahad sihile jõuda ? millal täpselt tahad olla kümne kilo võrra kergem ? millal täpselt tahad kolida sisse oma uude kodusse ? tähtaeg küsimus on minu arvates isegi täpsuse küsimusest kaalukam ning seda kahel põhjusel . esiteks , tähtaja määramata jätmine loob olukorra , kus tegutsemisega pealehakkamine lihtsalt kipub venima . ja kuna see algus venib , siis venib ka saavutamise lõpp . ning asjad , mida me sisimas tahame , ei realiseeru võib-olla mitte kunagi . teiseks , peab olema ettevaatlik ka ebarealistlike tähtaegade suhtes . kui tahame midagi liiga kiiresti kätte saada , siis võime end liigsesse stressi viia . pealegi võime ka tähtaeg- ka mittesihikule jõuda , mis ongi ebarealistliku tähtaja puhul väga tõenäoline . ja kui see juhtub , siis me tunneme suurt pettumust . see omakorda võib ka meie tahet ja valmisolekut tulevikus seada eesmärke ning neid saavutada omakorda kõvasti vähendada . tihti on küsitud mult , kui täpselt tuleks tähtaeg paika panna . kui sihiks on teatrisse jõuda , siis minuti pealt kui vaatame midagi viie või enam aasta perspektiivis , siis piisab kuust ja aastast . usun aga , et enamus eesmärkidest peab siiski olema kuupäeva täpsusega paika pandud . tähtaja jutu lõpetuseks veel üks hea mõttetera . Pole olemas võimatuid eesmärke , on vaid liiga lühikesed tähtajad . usun , et kui selle asja enda repertuaari võtad , siis hakkavad juhtuma paljud head asjad . ning kuidas see jutt võiks sulle kasulik olla ? vaata enda eesmärgid üle . kui sul eesmärk ei ole , vaata üle oma tahtmised ja unistused ja hinda neid kõiki kriitiliselt . kui sa vaatad oma eesmärke , siis küsi endalt , on nad liiga üldised või on nad piisavalt täpsed . kas kvaliteet ja , või kvantiteet on määratletud ? küsi enda käest , kas tähtaeg on paigas , kas ta on ka kuupäeva täpsusega paika pandud ja palun vaata oma eesmärgid üle ja muuda nad nii täpseks , kui vähegi võimalik . nii täpses , kui sa julged . usu , et see samm suurendab nendeni jõudmise tõenäosust märgatavalt . ning samal ajal lihtsalt minu sõnu uskuda polegi vaja . kui sa teed seda , siis ma olen veendunud , et sa veendud selles varsti ka ise . kokkuvõttes muuda eesmärkide täpsustamine endale harjumuspäraseks ning sa saavutad rohkem just neid asju , mida sina tegelikult tahad teine põhiküsimuse eesmärkide juures on siis seotud nende tähtsuse järjekorda panemisega . kui sul on mitmeid tahtmisi , siis millest alustada ? kuidas saavutada eesmärke nii , et rahul olla nii protsessist kui saavutusest või tippujõudmisest oleks maksimaalne ? mõtle kõigepealt asjadele , mille puudumine või kehv seis on sind juba pikemat aega häirinud . mõtle probleemidele , mille lahendamine sinu elukvaliteeti oluliselt parandaks mind ennast on tihti aidanud järgmine küsimus . mida ma kõige kauem olen edasi lükanud ? ja taas mõttes selle juurde tagasi pöördunud . usun , et kui sa selle asja leiad , sellele küsimusele ausalt vastad , siis saad kätte niidiotsad , mille kaudu on võimalik kõige lihtsasti parima eesmärgi valikuni jõuda . ja kõige lõpuks luba , et esitan küsimuse , millest võib-olla oleks pidanud alustama . mida sina ise tegelikult tahad ? mida sa kõige rohkem tahad ? kui sa teed ja saavutad just seda , mida sa ise tahad , on rahulolu nii saavutusest kui ka protsessist garanteeritud . ja et eesmärkide teema kokku võtta , luba , et lisan siia lõppu veel mõningad mõtted ning soovitused . kõigepealt , pane oma eesmärgid paberile või kui tahad , arvutisse faili , kirja . ja pane nad seejärel enda jaoks nähtavale kohale . ja palun vaata neid ka mitte ainult ära muuda nad mõttes tapeediks . see ei luba sul neid ära unustada , eriti olukorras , kus elu sõidab ette kõikvõimalikke jõudu ja tähelepanu röövivad ülesandeid , milledest paljudel ei ole sinu eesmärkidega midagi pistmist . teiseks , mõtle hoolega läbi , miks sa tahad mingit eesmärki saavutada . mida eesmärk sulle annab ? mis on kümme põhjust , miks sa pead selleni jõudma ? miks on see sulle tähtis ? mida rohkem sul on oma põhjuse ja eesmärgi saavutamiseks , seda kindlamini selleni ka jõuad . kolmandaks , vaatle oma eesmärki ka isikliku arengu mootorina . paljud targad on öelnud , et tihti on eesmärgi saavutamisest hoopis tähtsam see , milliseks inimeseks sa eesmärgi suunas liikudes muutud . ja neljandaks , arvesta sellega , et eesmärgid , mida sina endale valid , loovad sinu tulevikku kellele sa tahad usaldada oma tuleviku kujundamise ? mina olen avastanud aegade vältel selle , et mina tahan selle ülesande peamiselt enda hooleks jätta . loo endale mõttes ja paberil paeluv tulevik , siis on hoopis teine tunne aastale , nädalale , päevale vastu minna , ennast arendada ning tugevdada ja elule julgelt silma vaadata . lõpetan eesmärkide kui tööriista käsitlemise siinkohal ühe oma Rootsi sõbra ja kolleegi Rolf Beckmanni mõtteteraga . ta ütles järgmist . Endale on mõtet pikka iga ning kõrget vanust soovida siis ja ainult siis , kui elu tõotab tulla suurepärane . kui elu on kehv ja midagi paremat sealt eest oodata ei ole , siis on ju lausa totter endale pikki aastaid loota . loo endale oma eesmärkide kaudu paeluv tulevik ja ela naudinguga ,